Yog tab tom pub qos no rau noj. Hauv no pub zaub thiab pub qos thiab na, noj cov txiv tsawb tom no na. Daj rhuv no lam tsis muaj txiv tsawb qe ces pub txiv tsawb kaus npua xwb yog. Tsawb kaus npua no siav ntau kawg li. Pub no rau noj, pub tej txiv tsawb no rau noj. Tus nyuj ho puv tsawv li no lawm thiab, cia tso seb puas nrau no cas. Tam sim no kuv tseem txhoov qos rau noj, kuv nyuam qhuav yuav npua nram Nplog los txog ces tseem txhoov qos noj, wb mam mus saib lawm hauv nkuaj na. Sab tom no yog lub rooj nkuaj na. Tom no yog lub rooj nkuaj. Tseem qhib tus nyuj tseem noj qos na. Muab qhib kom thab no thiaj pom kev koj saib na. Ntsia na, seb puv li cas lawm thiab. Kuv niaj hnub pub ces yog nkaus yeej tsis pom qhov puv thiab, koj nrog kuv saib seb puv li cas thiab. Saib na, ntsia kuv tsis npaum cas tab sis ntsia qhov no na. Qhov no ua kwj kiag li no ntag, kiag ntawm lub yim no qhov nram no ces ua kwj kiag rau ntawd na. Ho tus nyuj ces hle plaub tag nrho lawm, nyob hauv nkuaj tsaus tsaus tsawv tab sis lam saib na. Ntsia yog nkaus puv tsis heev thiab os, qhov nyob hauv nkuaj. Qhov no koj saib mas txij nkaus lub ntsag no, qhov no kuv kov kov no rau nram no ces nkaus puv tsis heev tab sis mas qhov no rau pem no, ob sab tav no, rau tom no koj ntsia na, ua qog daws no xwb, tab niag tsaus tsaus ntshe koj yuav pom tsis khav heev na. Cia tus niam tus no mam muab tso nrau koj saib seb puas nrau li cas, seb lawv puas cab tuaj, puas nrau li cas na. Puv tsawv lawm thiab ntag, koj ntsia lub caj tw zoo li no na. Yeej puv li no, yog qhib rau nkuaj ces nws yuav tawm li no na. Koj ntsia nyob rau no thiaj pom khav na. Nws qhib ces nws yuav tawm ces kuv tsis pub tawm. Mus hauv. Mus hauv. Nws yuav tawm, nws yuav tawm ces qhov tsis pom no ces vim qhov nws yuav tawm kuv tsis pub nws tawm. Mas txim tawm xwb. Ntawd xwb os.